Dalam sejarah ada dinyatakan bahwasanya kaum musyrikin berusaha untuk menjadikan orang-orang yang beriman kepada Rasulullah kufur kepada Rasulullah. Ingin menjauhkan manusia daripada baginda Rasulullah. Apa yang mereka lakukan? Mereka menuduh baginda Rasulullah dengan macam-macam tuduhan. Sebagaimana saya katakan semalam, killing of character. Dibunuh karakter seseorang, nama baik seseorang, marwah seseorang. Seseorang kalau punya nama baik, kemudian namanya hancur, seorang itu dikenali dengan seorang yang ahli ibadah contohnya, atau seorang itu seorang yang alim, seorang yang istiqamah. Ternyata dia mencuri atau dia isap dadah contohnya. Maka akan jatuh marwahnya, la ibadahnya, wala alimnya, orang pun tak pandang dia. Bahkan mungkin orang pun perli pada dia. Katanya alim, tapi dia isap darah. Katanya dia ahli ibadah, tapi dia minum arak. Jadi yang awalnya orang respect kepada orang itu karena ibadahnya, karena ilmunya, akhirnya orang itu tak ada nilainya. Apa sebab? Karakternya jatuh, marwahnya jatuh. Jadi untuk menjatuhkan marwah seseorang, maka diciptakan, di-create satu tuduhan-tuduhan yang dilemparkan kepada orang tersebut agar supaya orang lain lari daripada dia dan tak hormat serta tidak respect kepada dia. Maka mereka tak jumpa nak cari aib Nabi ni apa, salah Nabi ni apa, tak jumpa. So mereka buatlah, create lah satu tuduhan palsu. Faham tak? Itu pernah kata cerita berkenaan dengan Juraij. Tahu Juraij? Seorang ahli ibadah. Seorang ahli ibadah, dihormati di kalangan Bani Israel. Satu hari ada perempuan mendakwa. Kalau saya ini dihamili oleh Juraij, katanya begitu. Maka orang kampung yang awalnya hormat dengan Juraij, dia pergi ke tempat Juraij, dihancurkan rumah ibadahnya, dihentam, dipukul, walhasil dihina. Semalam dihormati dia. Semalam disanjung dia. Semalam orang puji dia. Kenapa hari ini bertukar manusia? Sebab ada orang tuduh, yang tuduhan itu menjatuhkan marwahnya. Maka orang pukul, orang pun halau, orang pun tak peduli, rumah ibadahnya pun dihancurkan. Sampailah pada akhirnya Juraij mengatakan, oke, tunggu sampai perempuan itu melahirkan. Karena perempuan itu sudah mengandung. Selepas melahirkan, dibawa anaknya pergi ke Juraij. Ditanya oleh Juraij, wahai anak, kamu anak siapa? Bayi yang masih kecil. Dia kata, saya anaknya Fulan Ar-Ra'i. Memberitahukan yang menghamili perempuan itu adalah seorang pengembala kambing, bukan Juraij. Maka orang menyesal, walafu minnak, meminta maaf, silap pukul orang, la haula wala quwwata. Nak dibangun balik itu tempat ibadahnya dengan megah. Dia kata tak mau, bangun seperti sedia kala. Mereka hancurkan, dibangun seperti sedia kala. Pelajaran yang kita ambil di sini adalah orang bertukar. Daripada hormat menjadi tidak hormat. Menjadi puji daripada memuji dimaki. Apa sebabnya? Ketika dituduhkan kepada Juraij tuduhan yang tak betul yang menjatuhkan marwah, orang pun tak peduli. Reaksi itu yang diinginkan oleh kaum musyrikin terhadap baginda Rasulullah, maka dituduhlah Nabi dengan macam-macam. Ini Quran ini yang dibaca oleh Muhammad bukan firman Tuhan, ini buatan Muhammad saja. Ini dongeng. Ini adalah syair, ini adalah begitu. Macam-macam tuh, dan dituduh Quran itu sebagai syair. Dikatakan Quran itu asatir, dongeng, cerita kosong.
Dikatakan baginda Rasulullah itu gila, dikatakan Rasulullah itu sesat, dikatakan Rasulullah sengaja menyesatkan orang. Tuduhan-tuduhan itu dilemparkan oleh musyrikin kepada baginda Rasulullah. Apa tujuannya? Supaya orang tidak lagi ikut kepada Rasulullah SAW. Ketika tuduhan-tuduhan itu dibuat, maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, "Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa." Ma dhalla tidak keliru. Ma dhalla tidak jahil. Ghawa orang yang tahu perkara itu benar tapi dia menyimpang daripada kebenaran atau mengelirukan orang daripada yang benar. Contohnya orang ingin tanya jalan, direction dia sudah betul lah, ini menuju ke destinasi yang dia tempuh. Tanya kepada orang, betul ke ini jalan menuju ke tempat ini, ke Madrasah Tazkiyah contohnya. Orang itu tahu kalau ini jalan menuju ke Tazkiyah, tapi dia kata bukan, ini bukan ke Tazkiyah, ini menuju ke Masjid Ar-Ridwan contohnya. So dia tahu, tapi dia kelirukan orang pergi tempat lain. Itu artinya ghawa. Yang tahu perkara yang benar tapi tak mau melakukan, atau mengetahui perkara yang benar tapi mengalihkan orang daripada kebenaran, itu namanya ghawa. Tahu betul tapi dia tak buat, atau dia menjauhkan diri daripada betul. Kalau dhalla ma dhalla, maksudnya orang yang sama sekali tidak tahu. Itu perbezaan antara dhalla dengan ghawa. Ketika kaum musyrikin mengatakan kalau baginda Rasulullah itu dhal, yakni tidak tahu, maka Allah jawab ma dhalla. Ketika dikatakan Rasulullah mengajak manusia kepada kebatilan, walaupun tahu perkara itu perkara yang batil, wa ma ghawa, dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah menjaga marwah itu bahagian daripada prinsip agama. Oleh hada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam Hajjatul Wada' beliau bersabda, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka harami yaumikum hadha fi syahrikum hadha fi baladikum hadha. Sesungguhnya darah-darah kamu, harta-harta kamu dan marwah-marwah kamu haram untuk kamu nodai, haram untuk kamu lukai. Seperti haramnya hari ini, negeri ini, dan haramnya bulan ini. 3 hal disebutkan oleh Nabi, yaitu tentang darah atau nyawa, yang kedua harta, yang ketiga adalah marwah. Tak boleh bunuh orang, tak boleh ambil harta orang, dan tak boleh menodai marwah orang. Menodai marwah orang dengan mengumpat. Apa sebab? Orang mengumpat kan menceritakan keburukan orang. Kalau menceritakan keburukan berarti mengaibkan orang. Itu bahagian daripada menodai marwah. Zina, liwat, qadhaf, menuduh orang-orang dengan tuduhan yang menghina dan merendahkan. La yaskhar qaumun ala qaumin asa ay yakunu khairan minhum. Kamu jangan merendahkan orang lain, yang mana orang kamu rendahkan boleh jadi lebih baik daripada kamu. Hadza hikmah yang pertama kita ambil daripada ayat tersebut. Yang kedua adalah kedudukan baginda Rasulullah SAW yang dibela oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita perlu memahami dan mengambil akhlak dan adabnya Allah terhadap Rasulullah yang membela marwahnya. Maka kita juga kena mesti membela marwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Bila ada orang mentuhmah Rasulullah dengan tuhmahan-tuhmahan yang tak betul, kita kena wajib untuk membela. Cuma cara pembelaan di sini Allah Subhanahu wa taala memberikan penjelasan dan penerangan. Tidak langsung diazab oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang menuduh Rasulullah dengan tuduhan yang bukan-bukan. Dituduh Nabi sesat, dituduh Nabi itu tak betul, dituduh Nabi penyair, dituduh macam-macam. Dijawab dulu oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan, dia bukan penyair, dia bukan bomoh, dia bukan gila, dia bukan penyihir, dia tidak sesat, dia tidak mengelirukan orang. Dijawab dulu oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sopan. Supaya kita belajar di dalam kita membela Rasulullah tidak hanya dengan semangat membela agresif tanpa kita menimbang nilai-nilai syarak. Ada orang maki Rasulullah SAW. Oh, kita bantai dia. Bantai itu, tunggu dulu. Mungkin dia tak reti. Mungkin dia tak paham. Mungkin dia salah informasi. Faham tuh? Orang bakar Quran. Oh, macam kiamat berlaku. Jom kita bantai semua orang ini. Tunggu dulu. Mungkin dia terkena provok dengan orang lain. Mungkin dia baca entah apa, otaknya kena something wrong dekat dia punya wayar itu. Tidak semua tindakan itu agresif tanpa kita menimbang dulu. Faham tuh? Kalau ada orang caci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zamannya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini Muhammad dan teman-temannya ini macam orang yang terkena kata pepatah sambil kalbak yakulak, katanya. Kasih gemuk engkau punya anjing, dia makan engkau sendiri. Berita itu dituduhkan kepada Rasulullah oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Sampai berita kepada Rasulullah SAW. Di samping Rasulullah ada Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, izinkan saya penggal kepala orang ini. Atau kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, perintahkan si fulan supaya penggal kepala dia. Semangat Sayyidina Umar. Cuma Nabi tidak benarkan. Paham tuh? Datang anaknya. Kata, ya Rasulullah, saya mendengar kalau engkau akan perintahkan seorang untuk bunuh ayah saya. Kalau betul, biar saya yang buat. Anaknya Abdullah bin Ubay orang beriman. Istiqamah dalam imannya. Bapaknya munafik. Katanya Rasulullah, kalau betul, biar aku yang buat. Karena orang-orang ini semua tahu kalau aku adalah orang yang paling berbakti kepada orang tuaku, kepada ayahku. Kalau orang lain bunuh kepada ayahku dan aku tak sabar tengok kepada dia, nanti aku bunuh kepada dia. Dengan begitu aku bunuh orang yang beriman karena orang tidak beriman. Baik aku saja yang buat. Kata Nabi, tidak, aku tak suruh sesiapa untuk bunuh sesiapa. Maka legalah anaknya, dia pergi. Di samping Nabi ada Sayyidina Umar. Umar, tengok macam mana. Kan awalnya yang cadangkan untuk bunuh kan Sayyidina Umar. Bunuh dia. Kalau orang lain bunuh, akhirnya orang yang membunuh kepada bapaknya Abdullah bin Ubay akan dibunuh oleh anaknya. Kata Sayyidina Umar, memanglah keputusan Rasulullah adalah keputusan yang betul. Semangat dan agresif mestilah ada dasarnya dalam syarak. Ingin membela Allah, membela Quran, membela Rasulullah, mestilah sesuai dengan cara yang sesuai dengan cara dan adab yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Datang Zaid bin Sa'nah mengatakan kepada Rasulullah, innaka lamutlun, hai Muhammad, kamu ini kalau adalah orang yang kalau berhutang mesti menunda-nunda bayar hutang. Tak pernah tepat masa engkau bayar hutang. Kata Zaid bin Sa'nah, di samping Nabi ada Sayyidina Umar. Marah lagi Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, izinkan aku penggal kepala orang ini. Dia geram dengan orang itu.
Gairahnya ingin membela Rasulullah. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Umar, ya Umar, yang saya perlukan bukan begitu. Ya, bukan nak penggal kepala orang, nak potong lidah orang. Yang saya perlukan daripada kamu ingatkan saya supaya saya bayar hutang lebih awal. Atau kamu ingatkan kepada dia, kalau nak tuntut hutang, tuntut dengan elok-elok, tak payah maki-maki. Husnul bayan. Silahkan punya semangat, silahkan punya gairah untuk membela, tapi biar betul mengikut syarak. Apa kurangnya gairah untuk membela Rasulullah lebih daripada Sayyidina Umar bin Khattab? Ya gairahnya tinggi, tapi ditegur oleh Nabi. Beberapa kali diingatkan oleh Nabi SAW dalam tindakan itu supaya motifnya betul, tindakannya betul, tujuannya betul. Barulah kita akan menepati al-haq dalam kita punya tindakan. Fahim dong? Ini orang-orang yang tuduh kepada Rasulullah sebagai sesat, sebagai tak betul. Kan Allah berkuasa untuk turunkan azab terus macam itu. Kan boleh. Untuk apa Allah Subhanahu wa taala ma dhalla sahibukum diberitahu sahibukum teman kamu. Ini orang yang apa namanya? Yang buat hal yang buat kerena nih orang-orang jahat, kafir, musyrik. Tuduh Nabi sesat, tuduh Nabi tak betul, tuduh Nabi mengelirukan. Mereka tak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kan Tuhan, dia boleh berkuasa ambil saja nyawanya, campakkan dalam neraka, kan settle. Tapi tak buat macam tu. Ma dhalla, tidak sesat dia seperti kamu tuduh. Wa ma ghawa, bukan dia mengelirukan juga seperti kamu tuduh. Sahibukum, ini teman kamu. Kenapa Nabi mengatakan kepada Rasulullah SAW dan kaum musyrikin yang memusuhi Rasulullah, sahibukum, ini teman kamu. Sahib, ya kan? Sahib, teman. Sahibi, teman saya. Sahibak, teman kamu. Kenapa dikatakan sahibukum? Talattufan, untuk menarik emosi kasih sayang. Ini kan orang yang lahir di tempat kamu. Ini kan daripada bangsa kamu. Ini kan orang yang kamu kenali daripada kecil sebagai seorang yang baik. Ini kan daripada keluarga kamu. Jadi ditarik perhatian itu oleh Allah Subhanahu wa taala supaya mereka sadar. Ini orang dekat dengan kamu, bukan orang jauh, bukan orang asing. Faham dong? Ini uslub. Jadi kita memahami ayat itu bukan hanya pada makna tapi uslub. Caranya Allah Subhanahu wa taala ketika menjawab. Faham dong? Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Ada pembelaan Allah kepada Rasulullah. Wa ma yantiqu anil hawa. Dan dia juga tidak berbicara melalui hawa nafsu. In huwa illa wahyun yuha. Tapi yang dicakapkan itu adalah wahyu yang diwahyukan.